Hürmetli tamaşaçılar, хәзер һеҙҙең иғтибарығыҙға музыкаль ҡотлауҙар программаһын тәҡдим итәбеҙ. Һәм беренсе ҡотлау сәләмен тыңларға зәңгәр экрандар янына Мораҡ ауылында йәшәүсе Рәмзиә Рәүил ҡыҙы Хөснуллинаны саҡырабыҙ. Ошо йәмле йәй айында беҙҙең өсөн иң яҡын, иң ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, өләсәйебеҙ, апайыбыҙ Рәмзиә Рәүил ҡыҙы Хөснуллина үҙенең күркәм юбилейын билдәләй. Һөйөклөбеҙҙе тыуған көнө менән тәбрик итеп, рәхмәт һүҙҙәренә ҡушып, күңел түренән сыҡҡан иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Иң мөһиме ныҡлы сәләмәтлек, аҡ бәхеттәр һәм именлек теләйбеҙ. Иртәләрең ҡояшлы, көндәрең көләс, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Тормошоңдан йәм табып, тырышлығыңдың емештәрен татып, ҡәҙер-хөрмәттә оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Матур юбилейың алдағы йылдарға ла көс, дәрт-ҡөвәт өҫтәһен. Беҙҙең балаларыңдың, туғандарыңдың изгелектәрен күреп, атайыбыҙ Шамил Фатих улы менән бергә оҙаҡ йылдар именлектә, күңел тыныслығында бәхетле ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Һеҙ булғанға беҙҙең тормош йәмле, мәғәнәле. Ҡәҙерле беҙ, йәшәү шатлығы һин беҙҙең өсөн, изгелегең менән үрнәк һин. Сабырһың да, оло йәнлеһең дә, беҙҙең өсөн һәр саҡ кәрәк һин. Оҙон булһын һинең ғүмеркәйең, һәр бер көнөң үтһен шатлыҡта. Сәләмәтлек, тигеҙ, тыныс тормош, юлдаш булһын һиңә һәр саҡта. Артабанда бәхет, ҡыуаныстар, таңдарыңда ишек шаҡыһын. Йәндәрең менән һөйөнөүҙәр күңелеңде билеп гел торһон. Һинең тормош юлдарыңда осрамаһын кәртәләр, гел шатлыҡтар, гел бәхеттәр алып килһен иртәләр. Иң изге теләктәр менән бөтә туғандарың, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарың исеменән, тормош иптәшең Шамил, ҡыҙҙарың Гөлшат, Гөлсөм, Нәркәс, кейәүҙәрең Рифат, Илнур, һылыуың Гөлгөнә, кейәүең Радик, уларҙың ҡыҙҙары Айгизә, Аделина һәм ейән йәнсәрҙәрең Нияз, Иҙел, Камилла һәм Дарина. Көтә көндә әсәй балаларым, ныҡыт һалып, өҙөлөп һағынып. Көткәнеңде белеп ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә оло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй, аҡ теләктәр теләп оҙата. Итән генә бер үк йөрөгөҙ һөт тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә оло бишек йырын. Йәшә әсәй, шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
яшәсәй, шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп, әсәкәем ителәп яшь сактарын, йырлай бергә улы бишек ярын, яшәсәй, шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген күреп, яшәсәй, шатлыктарга күмелеп, балаларың изгелеген Киләһе котлау сәламе шулай ук Рәмзигә Рәүил кызына арналган. Бүген районыбызның иң гүзәл хатын-кызларының береһе Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре, Күгәрсен районы мәдәният бүлеге начальнигы Рәмзия Рәүил кызы үзенең күркәм юбилеен билдәләй. Онан башка район мәдәният тормышын күз алдына ала килтереп булмай. Яшьләй генә мәдәният дөньяһына аяк баскан кыз үзенең бар хезмәт юлын мәдәният өлкәһенә багышлай. Ошо еллар исендә ул үзен яуаплы хезмәткәр, оста итәкче итеп танытты. Коллегалары һәм райондашлары арасында абруй казанды. Кадерле Рәмзия Рәүил кызы, һезне олы байрамыгыз, юбилеегыз менән ысын күңелдән котлайбыз. Һезгә ныклы сәламәтлек, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтһез көндәр, ак бәхеттәр, балаларыгызның һәм ян-янсәрдәрегезнең күңел ялаһын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле оҙон гомер кисереүегезне теләйбез. Киләсәгегез ер кеүек матур, кояш кеүек якты булһын. Туасак таңдарыгыз һәр вакыт нурлы, күк йөзегез һәр вакыт аяз булһын. Гел шулай йылмайып, кешеләрне һөендереп яшәгез. Без коллегаларыгыз һезне бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Артабан да бер-беребезгә ныклы терәк булып, бергә эшләргә, мәдәният өлкәһен байытырга, яңынан-яңы иҗади бейеклектәр яуларга ятһын. Ихтирам менән һезнең коллегаларыгыз. Nerede oytar yıllar hanay una sağat minutlar. Ömürden de udun nider bar hon, ömürden de tutkan nider bar. Ömür bir evvel tugul ömür, yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürden kaderlerin bilip, yaşarga. Ömür bir evvel tugul ömür, yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürden kaderlerin bilip, yaşarga. Bilmeydi onun kaderlerin, yugurip kenne utip gittavul. Yüdü birge yayır sırtlar hala, sesi birge saldar kertavul. Ömür bir evvel tugul ömür, yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürden kaderlerin bilip, yaşarga. Ömür bir evvel tugul ömür, yaşın nerede gerek yaşlarga. Şul ömürden kaderlerin bilip, yaşarga.
Өмірдің де мұңы бүтіп бара, Түслердің де түсі юғала. Нидер булды икән бұл ғұмырге, Нидер булды икән дұнияға. Ғұмыр береу икәу түгіл ғұмыр, Яшыннардай кәрек яшәргә. Шул ғұмырдың қадірлерін біліп, Яшәргә ләлі яшәргә. Ғұмыр береу икәу түгіл ғұмыр, Яшыннардай кәрек яшәргә. Шул ғұмырдың қадірлерін біліп, Яшәргә ләлі яшәргә. Шул ғұмырдың қадірлерін